Halo teman-teman, selamat datang di 10 Excellent. teman-teman sekalian. Pada video kali ini, kita akan membahas mengenai pronouns atau kata ganti, dan beberapa bentuk kesalahan-kesalahan penggunaannya dalam kalimat atau klausa. Mari simak terus videonya, sampai selesai. Teman-teman, dalam bahasa Inggris, kita menggunakan pronouns atau kata ganti, sebagai pengganti nouns dan frasa nouns. Artinya, pronoun seringkali digunakan sebagai pengganti nouns atau kata benda untuk menghindari pengulangan nouns. Pronoun biasanya memiliki referensi noun yang telah disebutkan sebelumnya dalam percakapan atau tulisan. Jadi, pronoun digunakan sebagai pengganti pengulangan noun referensi. Contoh kalimatnya sebagai berikut. Many students are using computers to help them study more efficiently. Pada kalimat ini, Them. merupakan pronoun yang mengacu pada noun. Students. Nah teman-teman, berikut ini beberapa jenis tipe pronouns. Subject pronouns. Digunakan sebagai subjek kalimat atau klausa. Contoh katanya adalah I, you, he, she, we, they, it. Contoh kalimatnya sebagai berikut. The children are in the park, they are playing in the rain. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. The children are in the park, them are playing in the rain. When they have enough money, Eric and she will probably buy a new house. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. When they have enough money, Eric and her will probably buy a new house. Lisa and we will apply to the same university. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. Lisa and us will apply to the same university. Subject pronouns in complement position. Digunakan setelah verb be. Contoh kalimatnya sebagai berikut. This is she speaking. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. This is her speaking. Is it they at the door again? Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. Is it them at the door again? I have to admit that it was I who wanted to go. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. I have to admit that it was me who wanted to go. Object pronouns. Digunakan sebagai pelengkap sebuah kalimat atau klausa. Contoh katanya adalah Me, you, him, her, us, them, it. Contoh kalimatnya sebagai berikut. The bus leaves David and her at the corner. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. The bus leaves David and she at the corner. She always helps my friend and me with our study. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. She always helps my friend and I with our study. Do you really believe that he has blamed us for the mistake? Especially you and me. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. Do you really believe that he has blamed us for the mistake? Especially you and I. Teman-teman, perlu diingat, hindari menggunakan subjek pronoun setelah let. Contoh kalimatnya sebagai berikut. Let you and me promise not to quarrel about such unimportant matters anymore. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. Let you and I promise not to quarrel about such unimportant matters anymore. Object pronouns after prepositions. Digunakan setelah kata penghubung. Dan kata penghubung yang umum digunakan dengan objek pronouns adalah Among, between, for, from, of, to, with. Contoh kalimatnya sebagai berikut. Just between you and me. It wasn't his best performance. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. Just between you and I. It wasn't his best performance. Among us women. She is the one who always plays the role of leader. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. Among we women. She is the one who always plays the role of leader. The flowers are from Peter. And the gifts are from Cindy and us. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. The flowers are from Peter. And the gifts are from Cindy and we. Possessive pronouns. Digunakan untuk merujuk pada kepemilikan. Contoh katanya adalah my, your, his, her, our, their, its.
Possessive pronouns before ing forms. Digunakan sebelum nouns bentuk ing. Contoh kalimatnya sebagai berikut. My father approves of my studying in London. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. My father approves of me studying in London. I can't count on his helping me. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. I can't count on him helping me. She is surprised by your having to pay for the bill. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. She is surprised by you having to pay for the bill. Possessive pronouns before parts of the body. Digunakan sebelum nouns yang mengidentifikasi bagian dari tubuh. Contoh kalimatnya sebagai berikut. Do you color your hair? Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. Do you color your hair? Teman-teman, sebelum kata benda anggota tubuh, hindari penggunaan The sebagai pengganti possessive pronoun. Contoh kalimatnya sebagai berikut. He broke his arm in the accident. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. He broke the arm in the accident. Her face is clearly visible from this window. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. The face is clearly visible from this window. Relative pronouns that refer to persons. Teman-teman, untuk mengacu pada orang, relatif pronoun yang digunakan adalah who dan whom. Who digunakan sebagai subjek kalimat atau klausa. Whom digunakan sebagai pelengkap dari kalimat atau klausa. Whom sering digunakan setelah preposisi, sebagai objek dari preposisi tersebut. Contoh kalimatnya sebagai berikut. He is the person who manages this factory. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. He is the person who manages this factory. There is someone in front of the house who wants to meet you. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. There is someone in front of the house whom wants to meet you. He asked me whom I was calling. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. He asked me who I was calling. She didn't know whom she would take to the party. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. She didn't know who she would take to the party. Relative pronouns that refer to things. Kata ganti yang digunakan untuk mengacu pada benda atau sesuatu hal. Salah satu pronoun yang digunakan adalah Which. Contoh kalimatnya sebagai berikut. This is the new camera which you ordered. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. This is the new camera who you ordered. I have seen a lot of changes in this city, which are good for business. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. I have seen a lot of changes in this city, whom are good for business. Reflexive pronouns. Digunakan sebagai pelengkap sebuah kalimat atau klausa, atau sebagai objek preposisi, ketika subjek dan pelengkap mengacu pada orang dan benda yang sama. Contoh katanya adalah Myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves. Contoh kalimatnya sebagai berikut. I had to teach myself to be more patient. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. I had to teach me to be more patient. You will hurt yourself if you're not careful. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. You will hurt self if you're not careful. This oven timer will turn itself off. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. This oven timer will turn it off. Reciprocal pronouns. Digunakan ketika subjek dan pelengkap bentuk jamak atau plural, merujuk pada orang atau benda yang sama, dan mereka melakukan tindakan timbal balik atau saling. Contoh katanya adalah Each other. One another. each other dan one another biasanya dapat kita gunakan pada kalimat yang sama, akan tetapi, each other lebih umum daripada one another. Contoh kalimatnya sebagai berikut. Everyone in the family helps each other. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. Everyone in the family helps to each other. They love each other. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. They love each others. We've known one another for 10 years. Perhatikan contoh kalimat yang salah berikut ini. We've known ourselves for 10 years.
Nah teman-teman, demikianlah pembahasan kita mengenai pronouns. Semoga bermanfaat dan bisa teman-teman pahami. See you in the next video my friends. Have a nice day.